Stop, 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 stop. Dari mana mau kemana ini rame-rame? Eh, Bang, kok ane lewat di stopin, Bang? Iya bang, emang ente mau kemana bang? Serampang serimping. Naruh ketan di atas lampe. Siapa tuh di samping? Bang, rombongan tamu kehormatan baru sampai, Bang. Eh, ini rombongan tamu kehormatan bang? Iya, Bang. Bang, tanah lempung si tanah merah. Untuk nanam si pohon selasi. Bang, warga sini bakalan marah nih bang. Kalau ente lewat sini kagak permisi. Oh, jadi kudu permisi nih, Bang. Lah kudu bang, emang gua ke pohon aja gua main lewat aja. Kalau gitu ane mohon maaf sebelumnya, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, ibarat orang tua itu keramat, kalau ngomong kudu hati-hati. Ane datang bersama rombongan tamu kehormatan. Mohon diterima, Bang, dengan senang hati. Tadi dulu bang, masalah terima-terima masalah gampang bang. Di sini ada adat istiadat yang kudu dijalanin bang. Sebutin lah, Bang. Bang, kalau jalan ke pasar Kenari jangan lupa bawa duitnya. Iya. Kalau abang niat datang kemari, pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Jadi abang pengen tahu? Nah, kagak tahu. Emang bapak orang yang ngasih tahu, Bang? Kagak tahu. Kalau tahu gua kagak nanya. Eta. Bang, ke Buaran beli kuasi, Cakep. Sampai bulak temu pilih lemari. Cakep. Kalau bukan lantaran milad kumbesi, Bang, kagak bakalan tamu-tamu kehormatan dibawa kemari, Bang. Iya. Cakep, cakep. Jadi ente kesini pengen datangin milad Kumbesi bang? Iya, Bang, kita mau memenuhi undangan ketua kumbesi, Bang. Bang, sebelumnya saya pengen nanya nih bang. Bang, emang yang ente cari siapa bang? Ketua Presiden Kumbesi, Bang, Baba Roy, Baba Mirot. Baba Milad yang mana bang? Ya Allah, nanya lagi yang orangnya tinggi gede gagah begitu. Bang, tukang tenda namanya Baba Mirot. Yang mana orang tukang tenda? Tukang sound system namanya Baba Mirot. Bukan. Yang mana yang ente cari Baba bang? Mirot, Presiden Kumbesi, Bang. Eh, tadi Oh, doang. cari dah orangnya dah. Wah iya bang, betul bang. Nah, iya itu orangnya yang gagah. Iya betul. Jadi ente pengen mau masuk nih bang? Masuk, Bang. Udah panas-panas begini kagak masuk. Saya Bang, kalau jalan ke Senayan, hati-hati jalannya licin. Ya. Kalau niat abang gak kesampean pilih mati apa dibatalin nih? Eh buset, pilih mati mau batalin, Bang. Kali Malang banyak buayanya, Cakep. ikan pedak campur formalin. Cakep. Aneh lebih baik mati kehilangan nyawa daripada di urusan kita batalin. Buset, jadi kagak pengen masuk ke dalam nih? Masuk, Bang, udah panas Kagak ada nih. takutnya nih. Nah, iya iyalah. Bang, kuntul bukan labango, alang-alang banyak kutunya. Kalau emang itu yang mau, nih hubungin dulu, gua punya palang pintunya nih bang. Ya, palang pintu, Bang. Jangan kata palang pintu, palang kereta kita lewatin. Jangan kata orang cuma satu, orang bertiga kita habisin. Buset, kalau sekampung bang. Bang, makan sate campur sop iga, lihat capung di atas lemari. Cakep. Jangan kata orang bertiga, orang sekampung. Kenapa bang? Lari, lari, lari. Iya, belum apa-apa lu mau itu. Lah gimana kita mau ngelawan? Bangun diinjak, bangun diinjak. Iya. Udah, Bang. Iya bang. Nih, kalau abang punya kuncinya, aneh punya anak kuncinya. Nih, udah aneh siapin anak kuncinya dua orang. Oh itu bang. Nih, Nah, anak berantem kuncinya. nih, berantem nih. Gua demen nih. Bang. Kelap kelip lampu di kerangkeng. Jangan lupa bawa perkakas. Lu jangan kedip, jangan meleng. Lu lihat nih pukulan gaya pamungkas. Waduh, Bukan main. pamungkas. Wah. Siap. Woi. Bukan main. Gedor dong, gedor, woi. Iya. Dikedet. Bu. Woi, tuh dikedet di sikut. Tet. Woi. Woi. Wah, coba itu. Masih berani mau masuk kok, udah tuh. Ya, ketahuan belum makan ini bocah ini. Nih bang. Oh. Mana lagi jagoan lu bang tuh? Nih, Bang. Udah disiapin jurusnya, Bang. Iya. Bang, pergi ngelayat bajunya hitam, Cakep. dia nganterinnya pakai kebaya. Cakep. Nih anak belajar silat bukannya buat berantem, Bang, tapi buat melestarin dia punya budaya, Bang. Coba buktiin tuh. Gua pengen Keluarin lihat tuh mainan lu. Wah, ini nih gesit gua gak nih, nyara apa dua piring gimana? Kalau sarapan tadi mau emas. Kebanyakan, boy. Wow, pelekin. Pelekin. Bang, gua kagak terima main ledekin. Lu kawan Tong, kasih tahu lagi Tong, jurus lu Tong. Nih merah nih, wih. Oh, sampai cetong. Main melet-melet dan bukan main pukulan ini mah. Segitu doang bocah dia ngambek, Bang, pulang, Bang. Eh. Nih bang, atuh lagi nih bang, jagoan nih gua nih bang. Atuh lagi. Satu lagi, Ini Bang. kenyang gua roman perutnya. Kalau abang punya si Upin, aneh punya si Ipin. Ini mah kembar bocah ini tadi nih. Yang kulit bapaknya dia juga. Ini lo berantem sama dia sama abang ini. Hadapin, hadapin. Pokoknya perut kempesan gak adenya. Ada apa nih rame-rame? Bukan main. Eh bang, di Bekasi banyak pondal lima. Cakep. Minum jamu di warung Bang Udin. Apa benar Bekasi bulat yang kelima? Benar bang. Saya bawa tamu untuk ketemu Bapak Mirat sore ini. Bukan main. Oh, jadi apa? Goceng pertama nih. Mas bang. Tuh, ketinggalan di gua mana? Peluk bang, bang. Oh, jadi abang pengen ketemu Bapak Mirat Syarudin? Rangkain dulu gua. Sadis. Ini ceban, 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 ceban. Wah. Emang bapaknya nanggung bikin lagi. Ngapain? Bang, atentolan anak lenceng. Cakep. Kalau pakai baju kagak pernah dikancing. Cakep. Lu tau nih hari lagi musim lantaran mak gak bisa bunting. Buset, mana lo bunting? Orang salah lo. Kalau nggak bisa bunting, orang mau gue banci bang. Mana banci? Padahal gue liat kencingnya diri. Kalian aja yang harus mampus. Kasian bang, aku banci-bancilannya. Kenapa kasiannya? Kalau laki-laki almarhum, kalau cewek almarhumah, nah kalau banci aluminium. Timbang nih. Udah bang, aman bang. Bang, kelapa hijau ditusuk pelatih naik telur. Telurnya berapa banyak jaga mas? Lihat hijau rupanya. Lihat jurutnya katanya Lihat nih nih. bang. Banyak yang mati sama dia katanya. Tuh. Wih. Wah. Gue si Liwa ini, gue kenal ini. Lah, lah. Udah, Bang, bang. Aku udah kagak bisa bangun toh. kita kupang begitu. Segitu doang bang jus lo. Lah banyak-banyak nyontek bang. Eh bang, lu tau dalamnya Ra? Tau. Pasti lu tau kalau semanan. Tau. Lu pengen tau namanya jawara nih yang gue punya permainan. Oke, cakep. Main mobil-mobilan ya. Eh, lupa. Oh, Buset ngiler. bisa. Buset jawara semua ngiler. Ngiler. Waduh. Pok ame ame, belalang kupu-kupu, taplak biar rame, jagoan kita mau diadu. Oh, tabrak lah. Yakin kita adu. Paling ntar gak diomelin rumahnya bapaknya. Musik. Eh, itu kayak kambing. Eh, weh, berantem lu, berantem. Buset, buset. Bukan bukan di situ. Ya. Duit udah dikasih. Jadi ngadu pala kayak kambing. Ini jauh-jauh ini lawan kita. Eh bang, terus gonggok. Jago gonggok. Bang itu mati. Lu jago, lu jago. Sini kita buktiin. Ayo bang. Baru berantem beneran nih, baru nih, resep nih. Hai, woi, bokap, woi, tuh berantem beneran. Pokok. Jumpa. Lawan toh, lawan. Wah, sendal ketuker bagian, bagian sendal ketuker. Gue, Lawan toh. Iya. Gue juga bingung bang. gue, Coba ini di. Waduh. Asem-asem pakai kelapa. Gue kayak kena. Ya, ya cengkok dia. Wah, Habisin dong. woi, woi, Habisin. woi, wah, kentutin, wah, kentutin. Kentutin. Oh, marah gue itu. Set mainnya golok sih hijau. Sisir. Eh, gue tak lah gue nah. Lagi. Bocah. Jadi malu-maluin jawara aja. Sisir bikin aja. Mana golok gua? Nih bang, golok lu bang. Golok lu salah Eh, ngomong, Bang. Tong, itu babang itu. Babang. Bang, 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 gue pinjam gue sisirin pala gue, bang. Eksi lu. Oh, Yang Lu rambut gue ini kurang rapi. Tuh yang dipegang tuh pinjem tuh. Bang, nih golok-golok dia mas. Mas, lu kalau ngomong jangan ganas-ganas, gua cacak kaki lu kanan. Iya. Mas. Cacak-cacak aja kaki gua, lu kaki gua, kaki gua kan bukan mati lu, Bang. Tenang, ada Awas ya. Kena golok tenang, ada BPJS. Udah kayak nonton TV pakai gerakan Habis lambat. itu. Iya. Iya. Gue. Udah. Waduh. Bang, kasihan. Oh, ibunya, Bang. Taruh, tukar agak ini, tukar agak ini. Aduh. Nah, iya, Bang, ini. Ya udah ini bener ini. Aduh. Wah, orang mana nggak beres ini punya jagoan kayak gini dah. Aduh. Lu, Tong, tadi udah makan apa belum ya? Bang, segitu dong jagoan lo, Bang. Jagoan abang masih ada lagi nggak? Masih ada lagi, Bang. Waduh, nih. Nih, Bang, lu lihat nih jagoannya nih, Bang. Sini. Kenalin dulu nih, Bang. Iya. Bang, gado-gado sayurnya sawi di atas bala-bala di atas nampan. Nih, kenalin Aliando dari Betawi, idolanya para perempuan. Oh, yang kayak gini. Iya. Ini gede nih, Eh, rusak nih, berantem nih. Dulu Iya, rawa lu. tempatnya angker, tapi sekarang rawa tempat pemancingan. Lu bawa jawara yang keker, kenapa orang cacingan? Saya Ah. jawara cacingan. Bang, balas nggak nih? Bang, rawa emang tempat pemancingan, tapi rawa bisa juga buat miara ikan. Abang jangan kata jawara saya jawara cacingan, Bang. Ngelihat abang aja ya elah jawara kurang makan. Buset, gua belum makan emang jamnya, Bang. Udah lawan, ah, Habisin, Bang. dedek kita. Bang, jadi mana orang berani ngelawan gua? Ada apa lu nyari gua? Ini gua orangnya. Oh, jadi lu Bang orangnya. Iya bang. Bang, susu bendera dikerumutin semut. Lihat nih gua jawara paling imut. Cakep banget juga bapak gua bang. Bapak Pokemon kali lu. Mika tuker. Bang. Bang, gua jamblang rasanya sepet. Cakep, Bang. Yang sepet-sepet kudu dibuang. Cakep. Malam itu muka udah pada pucat, mending lu pulang sebelum gua tendang. Wah. Habisin. Bang, berani pukul sama pukul. Lantaran di pun banyak semut rang-rang. Bang, lu tahu kenapa muka gua pucat? Dari kemarin gua belum makan orang. Wow, kan makan orang. Sumanto nih mah. Pasang kebo-kebo lu bang. Bang lu lantaran lu punya kebo, mentang-mentang lu punya kebo. Lu ngomong kebo mulu. Kalau gua punya sapi juga biar sapi, Bang. Sapi siapa? Haji Abu. Ya, lu malah jadi Berantem lo, berantem. Dia. Gua mau nungguin kepanasan ini. Kepanasan ini. Ah, kemarin terkena. Habisin, Bang. Wow, ini gede nih. Iya. Gigit kupingnya, gigit. Kan Mike Tyson. Udah tenang, kalau ada yang luka-luka ada BPJS. Ada ibu lu. Wah, ditabok. Gimana lu mau masuk jagoan lu aja udah ditabok. Kasian amat tuh, Tong. Tambahin. Kasian, Bang, gua belanja ntar nyariin. Pegangin. Nah, itu dia. Habisin. Sik, ganti aja ya. Iya. Beneran apa? Beneran, beneran. Wah, Apa lu? Gak lawan, ah, elah. Muter-muter mulu kayak gasing. wah. Ya. Eh, Kalah ya, kalah ya. Tuh, kalah tuh. Wah, gimana mau Ya Allah, masuk? muka orang. Ya Allah, Kalau begitu gimana mau udah bisa kayak masuk, Bang? memedi. Kenapa itu muka? Gua, alhamdulillah Bang, emang dari tadi belum bedakan dia. Oh, pantas, Bang. Jadi agak gantengan dikit. Ini Roman jagoan saya kalah ini. Lah iya, berarti lu kagak bisa masuk, Bang. Wah, ilah Bang. Bang, ibarat baju kepalang basah, masak Cakep. nasi jadinya bubur. Cakep. Biar kata nih badan bekalan berdarah Bang. Setapapun Bang, saya nggak bakalan mundur. Paksa Bang. Wah, jadi lu pengen mau Ini masuk. biangan, ini biangan nih. Nih berantem nih, udah rapi gak deh. Gengsi kalah mah. Ini musuh gua. Iya. Nggak ada yang gedean lagi apa? Wah coba. Gelar. Eh, Apa iya. apa? Oh iya. Itu rada gede itu. Ayo dah. Keluarin lu punya pantun. Bang, biji beton dimasak di kuali, campur santan, tambahin terasi. Bang, kenalin Anton anak Betawi, utusan berantem, kagak pernah lari. Kagak bakal lari. Kagak, Bang. Ya elah kagak bakal lari. Gimana lari, Bang? Mau lari gue injek lu, enak aja. Udah ya, Bang, kita berantem aja langsung dah. Ayo. Habisin Bang Anton. Pencet. Buset, melipet. Aneh. Lah, lu masih mau masuk. Jagoin, rubuhin dulu gua punya palang pintu. Iya. Dan kalem tuh. Habisin. Nah, ayo, wes, tuh. No, lawan lu ya. No. Kenapa dia? Asem banget tangannya. Lah, iya lu, Bang. Eh bang, nonton lanang di Sawangan. Cakep, Nontonnya sampai makan mie tek-tek. cakep. Lu punya jawara songong banget bang. Tangannya udah bau ketek. Wah, kita terbukti ketek. Lawan, Bang. Lanjut lagi bang. Lanjut. Habisin. Ditolak pantang lu bang keluar. Patahin, patahin, blecok. Nah, Awas Bilal, awas Bilal. Nih golok namanya Mat Roji. Nih golok saban malam aneh bawa ngaji. Nih golok udah aneh asa udah uji. Sekali tebas berantakan abang punya biji. Oh, bijinya berantakan. Yang biji dua, oh dua biji kok jadi berantakan. Biji orang. Itu dia. Wes, woi, wah, habis lu. Nah, kena nih, orang nyelos. Oh, kalau udah lah, lebay banget mundur ah. Ah, gorengan jengkol nih baunya. Perbuat. Ah, cepetan lah, gua lapar nih. Ah, Habisin Bang Anton. ah, nah, betok. Betok. Ayo, ayo, ayo. Wah, Oh. Udah, potong. Bang, jangan, Bang. Aduh. Gara-gara nyumbo jengkol saya jadi ganas ini. Orang resep ah, potong beneran ah. Orang resep ah. Ah. Orang potong Jago udah beneran. kalah tuh. Bang, emang Bang, kalau masalah silat lu emang jagonya Bang. Bang, makan durian malam-malam, belinya di pasar Keranji. Masalah berantem lu emang jagonya Bang. Gue pengen tahu lu bisa ngaji. Wah ngaji bang, betul bang. Dari Paku naik Wasi, lewat Keranji sampai bulan-bulan. Cakep. Jangan ngaku jadi anak Bekasi bang, kalau nggak bisa ngaji sama main pukulan. Buktiin Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Watin, wazaitun, waturis sinin, wahazal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Summa radadnahu asfala safilin. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Bang, Ya. Loh, bisa itu. Yang aku anak Bekasi bang, kalau nggak bisa ngaji. Lah, kok bisa? Buset. Maju dong. Bang, Ya, berantem udah, ngaji udah, boleh lewat dong. Bang, buah mangga bukan sembarang mangga. Mangga Iya. satu tolong dipetikin. Air bangga bukan sembarang bangga. Tamu yang kayak begini Bang yang air harap-harapin. Wah, Ayo Bang, masuk Bang. Amin. Masuk. Masuk udah boleh, udah boleh. Ayo bang, masuk bang. Ya, Alhamdulillah. Oh, itu bocah dari matanya itu. Deh. Ya kan itu, udah bu, udah boleh masuk. Udah boleh masuk bu. Wow. Iya, itulah bapak abang. Ah. Salah satu senian atau budaya yang ada di Betawi Bekasi, palang pintu atau rebut dandang.